Nos yeux désapprennent la distance. Sur Zoom, comme en rêve, des personnes bougent les lèvres sans bruit, posant peut-être cette question. Quelle forme avions-nous avant d'épouser celle de nos maisons? Nos dos deviennent des clés de voûte et le réel rapetisse. Manque à l'appel cette partie de nous qui ne nous appartient pas, mais reste nous, malgré tout. Les cadres de porte s'ajustent à nos coups, et le réel rapetisse encore. Le réel se traverse désormais en 30 à 45 minutes. Les losanges de soleil sur le plancher sont réels. L'arbre du voisin est réel. Le temps qu'il fait est réel. La géométrie de ton dos le matin est réelle. Le réel se masse au pied des murs alors que nous repassons nos gestes, trop larges pour les plafonds. Comble perdu. Mon regard gris et lent stagne, s'accroche aux soupirs ennuagés. Ces heures pandémiques qui ne passent plus s'accumulent sous les combles. Mes intentions cristallisées languissent, bien givrées par le sel insipide des matins sans goût et des sorties évitées. Mes saisons à circonscrire dans ce temps bouleversé de minutes cassé, rompu comme la tente qui dort un œil fermé ou qui roule telle une bille de verre, bille que j'attraperai bientôt pour la ranger à côté de nouveaux souhaits. Mes songes se calfeutrent tout seul dans un coin sans aspérité ni bruit et dans cette patience longue et intermittente, chuchotée mais bien ciselée, j'apprends la résilience. Dans la nuit, nous nous enfermons à nouveau dans la lenteur du geste, tous les cinémas du monde en nous ravalés. Nous détenons désormais la mémoire du génome, la face bordée de lumière, la poitrine enfin capable de nouveaux clonages. Sans rien d'autre à faire, nous ressuscitons nos vestiges en cinémascope. Nous contenons tant d'histoires qui ne sont plus les nôtres que nous les oublions à mesure. Alors nous mentons. Sans même un bruit, nous laissons échapper nos anniversaires dans la poussière des jouets. Rire d'enfant tandis que un écho barbare inonde les framboises sur le glaçage du gâteau. Piquet de clôture et tout un jardin de doigts plantés dans nos poitrines abolies. Rire d'enfant tandis que les robes de nos mères recouvrent l'éclatement du ciel. Le ciel, que donne-t-il à manger? Je n'ai que la poussière du chemin entre les dents. La lumière qui passe les cimes trace la moitié de mon corps. L'autre moitié, avalée par la terre, pourrit sans moi. Je raconte parce que personne ne devinera. Mes rêves, mes traces, mes os ont déjà leur propre vie qui se poursuivra longtemps après la mienne. Mon ferment fera-t-il fleurir des baraquements? Engendrera-t-il de nouvelles espèces? Ou se contentera-t-il de nourrir la prochaine couvée? Je ne peux parler de moi qu'au futur. Personne ne se doute du pouvoir de mes cendres.
Nous devenons sable, minuscules artefacts, pendant que les mémoires nous oublient. Un segment à la fois, plus dense, acéré, qui vise le cœur et frappe la dureté des os. De petites doses mortelles dans les veines, un éclat sourd. Ton corps reconnaît ces turbulences. Survivre est un destin et une origine. La plaie et l'offrande jetées les jours noirs, émiettées. Inscrites sous de faux noms radiés de l'enfance. Les champs ont perdu leur odeur, comme si l'enfance donnait le rythme au temps. Que contemples-tu dans la mire des jours? Une inclinaison vers le rivage, un mouvement qui suit la rivière. À tes pieds, des fleurs de toutes les couleurs, même au plus froid de l'hiver. Notre-Dame de la vie intérieure, selon les époques, toute blanche ou peinte de teintes réalistes, tes habits bougent comme nos joies. Connais-tu toi aussi l'immense fatigue des jours? Tes mains ne sont pas tendues pour sauver l'humanité entière. Sur ta poitrine, elles sont croisées. Ici, le silence n'existe pas. Il faut le trouver en soi. La paix est une bête farouche qui me laisse difficilement approcher. Mais au bout de ce stationnement, entre le tumulte des rapides, le repos des statues, j'arrive parfois à la caresser du bout des doigts. Notre-Dame de la vie intérieure, je pose comme toi les mains sur mon cœur. J'entends l'oiseau qui palpite, jamais immobile, ailes déployées, ouvert et sacré. Minuit moins une comme un abandon. La fête sonne une fatigue de trop. Chute spectaculaire. De travers les amours engloutis remontent en paillettes mordorées. Le décor s'est vide, migraine dans la lumière diffractée. La robe n'a plus que gorge à fendre, au-dessus du vide, perdre ses hivers. Ce soir, le monde sans ornement, la chair indocile dénude la cassure. L'ivresse ou la fuite, il est tard pour croire l'urgence d'exister. Aujourd'hui, vivre intensément ne sera ni une question d'amour ou d'amitié, ni un état d'esprit. Ni une question de personne, ni un lâcher-prise, ni nourrir un ego à la petite cuillère, ni savourer ton nombril, ni faire de l'ombre aux ombres, ni caresser des fourmis dans le sens du poil, ni amplifier la pluie, ni amplifier le chaud, ni briquer des ponts, ni briquer l'argenterie, ni une question de porosité, ni une question de viscosité, ni agacer des paumes, ni agacer des peaux, ni rayonner dans le noir. Aujourd'hui, vivre intensément sera lire ou dire une poésie dans le temps qui nous est imparti. Ce soir, j'écris dans et avec mes organes. L'envie d'une cigarette entre deux doigts, des jambes en mouvement dans la pièce, la neige murmure aux fenêtres, des pelles la défient, fracas chorégraphique. Filtrant du plafond, une basse commence son rituel. Dans ma tête, les voitures de mes parents, Fiat Renault, Fiat Nissan, Fiat, défilent de l'enfance à l'adolescence. Une amie italienne, assise sur un banc, nos écouteurs et nos canettes. Le port de Gênes accueille des baisers, la ville dans le dos et devant l'aquarium, en promenade la chaleur moite dans des airs 15 août métropolitains. Je ne quitterai pas le fauteuil avant d'avoir tout mis sur une page, bien rangé, bien caressé.
à démesure toute apparition de nous. Scintillante dans des draps de pluie, je t'ai aimé dans mes dents, mes yeux, dans les réveils troués d'appétit, dans les voix, leur ferveur, par ignorance. Par ignorance. La parole du poème vient à ma rencontre. Emprunte-t-elle un nom, un verbe ou son complément? À un doigt de la chapelle Sixtine, je plafonne le sixième sens. Un rappel de tous mes silences à travers la lumière et ses replis de couleurs touche de plus près ce qui manque au regard neutrino. Fallait-il que les mots d'aujourd'hui suffisent à enflammer les mots d'hier? Cher à mon cœur d'enfant, je me laisse démonter par l'étincelle et ses flashs. Je m'habitue à perpétuer tous les sens que prend la rotation de la lampe qui allume mon poème. Coucher de soleil, éclair, lueur, météore, perséide, jusqu'à l'or des blés qui vacillent de clarté, d'où je me dénude de luciole. Poème assorti. Un poème rose bonbon, enrobé de feux d'artifice, s'échappe la nuit. Réjouissante pétarade de moteurs en liesse, bouscule ma vie tranquille, illumine les recoins où s'entassent les heures. Un poème camomille, cascade de miel d'eucalyptus, berceuse de mes hauts cœurs accumulés. La plage blanche gommée, mes doigts galets protègent ce qu'il faut. Un poème transparent, sans produits chimiques ni saveurs industrielles, branché dans l'humanité là où passe le courant, l'électrocution en moins. Un poème à siroter les soirs de semaine. Une tablette posée sur une table. Devant l'écran, un clavier. Derrière, le contenu de la table et son décor. Matière première de l'image et de l'écriture. L'après-midi s'allonge et les vitrines affirment leur appel au bonheur. Combien y céderont malgré l'époque et malgré l'inutile, ou à cause de l'âge et de son ironie. Le verre à moitié vide emprisonne le corps, mais le regard est libre, et la philosophie surgit où l'on ne l'attend pas. L'image ne mord pas. Au milieu de la nuit, dans la perte du sommeil, chercher une clé perdue, un crayon, et s'évader. Ce peut être un voyage ou la solitude, la sagesse d'un reflet dans un miroir ou dans un livre. Il n'y a plus d'humain au numéro que vous avez composé. Je traverse la langue sans trouver les mots, une épingle ou le silence. Naître et mourir sont un même leurre où tu t'égares. Tu échoues à l'examen des ombres. Le compte à rebours est commencé. Une ligne muette sur un écran, est-ce aussi une écriture? La vie, simplement, figée dans la phrase. Comment ne pas détourner le regard? Le mystère persiste à écrire à ma place. Il sait mieux que moi. «
La journée se termine, les livres refermés sur leurs secrets, tels des ailes au repos. L'obscurité enveloppe peu à peu tout ce qui s'arrête. Les oiseaux se taisent et se cachent dans le noir, aussi immobiles que des pages que l'on aura oubliées. Nous aimons parler ensemble de Ferlinghetti et de Rilke, de Pessoa ou de Saint-Denis-Garneau. Ça nous change de l'actualité. Nous prolongeons l'humanité sur le coin d'une table. Pendant ce temps, l'absurdité cesse un peu de hurler, le quotidien, dans son indifférence, offre enfin une petite flamme. Nos heures vespérales. Je sais la paresse qui s'empare triomphale de gestes et promesses. Captation d'un élan, je connais l'impuissance de l'abstinence face au vent. L'aube accoutrée de sa robe argentée laisse derrière elle nos pâmoisons. À demi moribond ou mort vivant, l'aplomb jusqu'aux dents nous accélérâmes. Suaves et bien portants, nous eûmes la chair en flamme jusqu'à s'envenimer de nos brasiers. Odeur de mérule, d'une léthargie fleurissante, sans lendemain, l'écho de ta présence. Près de toi, l'onde fraye le droit fil du jour, la géante fleurit, le monde berce ses enfants. Mon corps réapprend la beauté, son nom irisé, cinq lettres jadis tombées dans l'abysse du temps. Voici qu'elles remontent à la surface et me font un casse-cœur. Au creux de mes paumes, ces pauvres choses, créatures amuies, rongées par le doute. Planète orpheline, me voici revenue au lieu de la tristesse, encore étonnée d'avoir trouvé le jour où m'attendait le soir. Aveugle, mes muscles ignorent désormais la chair miraculeuse des rencontres. En désespoir de cause, le ciel éteint ses feux. Tu dis « je veux » et tu piques un désir dans la plage de temps qui te reste. Un simple « je veux » glisser comme une aiguille dans la chair d'un pantin. Plus ton désir est matériel, plus son aiguille s'y logera comme un corps étranger. La réaction sera toujours à la mesure de ce que tu lui auras ainsi semé. Alors demande-toi de quelle nature sont ces désirs que tu plantes parfois même sans le savoir. Demande-toi ce que tu piques ainsi, plus souvent avec insouciance, dans la chair de ce pantin si invisible et si irréel, mais qui est nul autre que toi-même, très bientôt. Avec une paille, tu perces mon cœur jus, ça nourrit son homme. Tu suspends ton envie de tout prendre dans un grand bruit de sirotement, je reste flaque, en dedans, un œuf dans un œuf. Je ne goûte plus mon cœur jusqu'au bout de mes lèvres, doigts, mi-jambes, un souffle dans le beurre, l'étreint, un sorbet au bleuet d'hiver, l'inocule, à sec. Ça me fait une tête de vis, manger, des essaims de moineaux à l'étuvée, un champ d'artichaut monté en neige. Si au moins je pouvais me rappeler de mes rêves, j'aurais autre chose à raconter que le grand rien de rien. Je ne goûte plus mon cœur, il s'est vidé de sa moelle, tu m'as laissé l'enveloppe avec tes pupilles dilatées. J'ai depuis le pouls qui s'emballe, ça s'énerve pour rien, me braise. De temps en temps, depuis des fois, les battements s'emballent, sans le crier sous tous les toits. Alors j'arrête de cuisiner des restes, je suspends ma lame et je goûte mon cœur attentivement se remplir de ses souffles. Extrait de ma suite poétique « Presque une maison » paru dans Estuaire numéro 180.
image en mouvement. Impossible d'entendre ton cœur battre quand je pose mon angoisse sur ta poitrine. Je pars. De toute façon, je suis en retard sur ma vie. Demain, je me recoifferai comme avant ta rencontre. Une tresse reposera sur mon épaule gauche. Je porterai de nouveau mes sous-vêtements préférés. Redeviendrai blonde. Redeviendrai végane. Je sortirai de la dépression. Comme on sort du métro. Un corps d'ampoule, friable et calciné, poignardé de filaments roussis, mes os incandescents, bleus de songe enceint et verdâtre avec des lignes de vitesse, velours aride des dragours et le chat une sirène amphétamine. J'arrache et je crache du balcon toute la suie des murs, je tiens à peine sur mes jambes, de petites morts, de chagrins terrassants. Combien de soirs frais jazz ai-je passé sur le sol de ma chambre, léché de ces lattes chauffées à blanc? Je fuyais mon lit puant, que j'appelle loup bête, que j'appelle jappe et babine. Ma chair est celle d'un abricot trop mûr, rincé à l'eau tiède, molle et pâteuse et fondant sous les doigts durs. On la déchire avec facilité, en filaments humides, et derrière, net et propre, les os comme des noyaux blancs et muets. Il y a tant de blessures à désinstaller sur l'application. Viens vers mon corps qui n'est pas un pays, un thème à peine. Voici une lumière qui a les épaules larges, comme chaque nuit où je meurs en fond d'écran. Éteins-la avec tes doigts, ou plutôt non, sais-tu, souffle dessus, et prononce un vœu d'une voix si maigre qu'elle se glisserait dans la mienne sans toucher mes dents. Voici le prépuce baissé de ma colère, voici le seul doigt que l'écran imprime dans l'air du temps. Il te sera utile pour compter les mètres qui nous séparent. Il n'y a rien de mieux que ce qui brûle nos chances, crois-tu? Voici la basse vitesse, mon sang y a fait 3 tours de manège dans le temps d'un craquement. Voici sans doute l'hyperlien de notre rencontre. J'aimerais que ça ne mène nulle part, car nulle part c'est déjà beaucoup de larmes en moins, beaucoup moins de rêves à reconduire à la porte. Sans toi ni moi ni rien, battre au pavillon noir et se faire un destin avec l'amour de choir, se faire avec les mains perdues des manteaux de doigts sales pour abrier les rues des poings de ces vestales. On a tellement aimé qu'on a appris à mordre, on s'est tellement levé qu'on se moque des ordres, qu'on ne sait plus compter les pas ni chuchoter les cris, qu'il est encore toutes les fois temps de croire à la vie. Sans tambour que ce cœur, crever d'espoir et dire avec engorge-fleur à ne jamais fleurir, dire que le papier a tort de jaunir sur les mots qu'il sait brûler encore et que le monde est beau. On a tellement aimé qu'on a appris à mordre, on s'est tellement levé qu'on se moque des ordres, qu'on ne sait plus compter les pas ni chuchoter les cris, qu'il est encore toutes les fois temps de croire à la vie. Sans que tombent ses larmes au coin d'yeux trop ouverts, reconnaître nos armes et sourire à travers, sourire qu'offrant nos corps éparses, ce pays rond et bleu entre Vénus et Mars puisse nous rendre heureux. J'ai attendu que le soleil se lève. Je ne sais pas. Je ne sais pas pourquoi je ne suis pas venue. Je pense souvent à toi. Je te raconterai. Mais avant, ce désir patient. Le feu. Mettre le feu. Pas même profiter de la chaleur, non, tout garder au ventre, tourner le dos et partir. Je serai ce qui se couche sur moi, tranquille, une forme longue pour chaque départ. Je quitte tout, oui, pense à toi, te raconterai, te dirai des choses, mais tu sais déjà. Dehors veut dire amour. Oh my God! Oh my God! Oh my, oh my, oh my, oh my God!
Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my, oh my, oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my, oh my, oh my God! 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 Oh my, oh my, oh my God! Oh my God! Longue promenade. Aujourd'hui encore, fleurs de cerisier. Longue promenade. Aujourd'hui encore, longue promenade de cerisier. Aujourd'hui encore, longue fleur promenade de cerisier. Aujourd'hui encore, longue promenade de cerisier. Aujourd'hui encore, longue fleur promenade de cerisier. Aujourd'hui encore, longue promenade de cerisier. Aujourd'hui encore, longue fleur promenade de cerisier. Aujourd'hui encore, fleur de cerisier. J'avale tout cru le premier courant d'air. L'hiver des faits qui braille, l'odeur du gras fondu, le triporteur ses roues qui graissent, le cri d'orgueil l'enfant contraint, les clés qui tombent, le sacre nu. J'avale. J'avale la bave printanière. Dans ma gorge gravelle, dérape, s'accroche, graffine. J'avale les livreurs, leurs colis, je les délivre. J'avale les cernes, la sueur, même la toux. Je n'ai pas faim, j'ai faim dehors. J'habite ma bouche, une fenêtre. À croire que j'aime les failles, l'eau qui s'immisce entre les roches plates, à louer les tremblements érigés en plein ou en creux, le roc qui craque ou la marée s'engouffre, l'eau de granit coulant, la voie n'est droite dans aucun sens, ces crues louvoient, ces accotements sont les abîmes de souffle coupé, des trombes, les pentes, vertiges renversés, des accidents m'échouent sur le chemin qui mène, comblés et érodés. Oh, comme j'aurais aimé avoir mis en bouteille ces heures passées, un peu pompettes, la fête faite entre amis étrangers et inconnus amicaux.
Une chose est sûre, je tenais bien mon alcool, l'ivrogne du millénaire, l'héroïne des 100 ans d'ivresse. Alliés surveillaient mes arrières, m'offrant des baisers à la fin d'éternelle soirée. Par leur grâce, je rentrais saine et sauve. Aux nostalgies technologiques, je pleure la mort de mon répondeur, sa cassette chérie pleine de messages altérés. À l'époque, je me trouvais moche de désir, mon angoisse menaçant de me dévorer avant qu'elle ne puisse se dévorer elle-même. Maintenant, je vis mieux mon vide, ce surplus de feeling, moins enclin à la guerre rancunière. Même si la tristesse laisse ses cicatrices, j'arrive à effacer la mer pour enfin me rendre compte à quel point c'est bon aimer et de pardonner à tous les connards et de me pardonner moi-même. Je fais ce que je peux avec mes monstres animaux. Avec mes peurs d'enfant qui a senti un jour confusément la terre friable se dérober. Je fais ce que je peux, avec mes jours qui éclatent, avec ceux qui guérissent. Je fais ce que je peux, avec ma viande sensuelle, avec ma tendresse qui éclaire. Je fais ce que je peux, avec mon cœur qui roule chaque jour suivant. Je fais ce que je peux avec mes petits moyens, avec mes petits mots, mes petits riens qui coulent un à un chaque jour suivant. Je fais ce que je peux avec ma tête qui a tout gardé, avec ma tête qui rêve, qui projette. Je fais ce que je peux et ce n'est pas rien. Couture. Peut-on repriser le vêtement de sa vie? S'infiltre parfois un air glacial dans les déchirures. Certains fils rompus dans le tissu du quotidien. Je reprends quelques coutures affaiblies. Avec la soie d'une parole, d'un regard, les mots d'un livre, je rafistole des brins de moi. J'observe la trame de l'étoffe, excuse les imperfections. Quelques froissures à lisser. Territoire sacré, sillonné de rides creuses, ton corps si tendre. Territoire sacré, sillonné de rides creuses, ton corps si tendre. Par Alejandra Pizarnik. Tu suis la trace du jour sur du papier d'emballage, tu froisses l'instant de la peur, accroche tes draps blancs aux fenêtres, toi, séparé du monde, écorche la lumière. Tu dis show voces, show el gran salto. Au détour du cauchemar qui te tient éveillé à toi-même, la nuit, un carré de sable où tu te régales. Le vertige, du sucre sur ton palais, la mort te danse autour. La couleur de tes paupières n'est pas le noir mais le rose. Au réveil, tu regardes la poupée pincée sur ton tableau d'ardoise. Tu te fies au miroir, un labyrinthe de regards. La couleur de ta main n'est pas le noir mais le lilas qui fleurit l'hiver. De l'autre bord du grand croche, la croix blanche. Réécrire la ligne jaune comme un rappel du soleil déchiré passé par le pare-brise de l'horizon. Le soir de l'éclipse de trop, ben correct pour driver. J'ai des tailleux 4 saisons, mais la saison est passée due, alors nous cueillerons les essuie-glaces dans le canal, ramasserons les dégâts, puis repartirons en grichant ensemble vers le crépuscule, bête boiteuse presque sur le poste. L'espoir de tuner in sur une fin du monde qui serait peut-être pas trop pire. Puis sur la corde de raide d'un ditch mal défriché, je nous creuserai une veilleuse dans le bling des jours sombres, gold on gold, tracé à la craie les contours de nos rêves détrempés avant la dernière sieste. They never told us we were the light. Des éclats de vitre autour du cou, comme des médailles épinglées dans le vide.
peut-être la noirceur, peut-être l'invisible. Résister, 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 qu'on scandait pour se fouetter les tripes, qu'on se gravait sur les tempes. Résister à notre violence, à la hiérarchie des charognards. Résister se fossilisait dans notre bile, épaules velues, seins généreux, dans l'engeance du même possible. D'entre deux désaxés, en entre deux désaxés, nous recherchions le tarissage des abus. Collection d'huile, sésame, lin, fleurs d'oranger, en bouclier, contre tous ces incidents à bord de la rivière des Prairies. Épuisés, nous réalisons que l'essentiel consiste à démolir les entraves à nos envies ordinaires. Nous nous inventons fougueux, fougueuses, amoureux, amoureuses du bruit du monde. Nous dévalons des escaliers trop abrupts pour les yeux. Pas assez de mains pour retenir le cheval à bascule. Ne nous alarmons pas si de petits paysages meurent sous les gratte-ciels. Je t'offre une orange, tu m'apprends l'insatiable des marées. La pluie parfume le vert de nos mémoires. Les autoroutes, les escaliers mécaniques ne trouvent plus leur place, balancés dans les fossés du regard. Sous la fenêtre de givre, ta présence, plus vivante qu'un fleuve sorti de son sommeil. J'ai des sapins qui courent dans les veines, une forêt plus grande que la nuit. Avant la tombée du monde, nous devrons sonder l'étendue du passage par les gravures de nos pas sur la neige. Nous devrons reboiser nos mémoires. Au petit matin, la traversée des chevreuils derrière les rideaux entrebâillés me réveille. Chaque pas sur la croûte de neige agite les lueurs sur mon visage. Les yeux fermés encore, je ressens la hâte du air qui précède sa mère, l'urgence de manger les premiers bourgeons, la libre marche des bêtes. Je sais pas ce que ça sent, un chevreuil, mais si j'étais un coyote, j'imagine que je le saurais. Ce que goûte un cadavre de porc-épic chauffé par le soleil de mai. L'effet de la sève qui remonte au printemps. Un coup de vent pour l'usner barbu. Les bruits de pas d'un homme pour un orignal. L'effort d'une voiture pour un lièvre. Un poteau de clôture pour une vache. Le fumet de mes vidanges pour un raton laveur. Le goût du trèfle. Le coït du renard. Les serres d'une chouette. Avoir la rage. Pondre des œufs. Sucer du sang. L'instinct de survie. Arriver par milliers et atterrir dans un champ. Je ne sais pas. Je ne sais rien. Quatre heures du matin, fin décembre, fait frette à Montréal. 6 heures du matin, que mes orteils sortant de la housse, mon amoureuse se ronfle en accord avec le chat, à dessiner plus là. 10 heures du matin, mon amoureuse pianote déjà depuis 2 heures, pour le travail ou pour scruter des vies en 4K. Midi, ma journée est finie. Je retarde ma première vodka. 13 heures, l'appel d'un vide. Technicolor, refaire un avec la machine. 13 heures, 7. En cosmonaute, je sors. Tu chantes dans mon USB speaker. Et je vais vers l'hôtel, Chelsea, dans mon fameux manteau bleu.
Il neige, je vais à la buanderie. Il vente. Je suis fatigué des fêtes de fin d'année. Il neige, il vente. La porte de la buanderie claque à chaque bourrasque. Je suis un peu enrhumé. Dehors, la visibilité devient quasiment nulle et je pense à ce que j'ai à faire. Au travail, à la rédaction, à l'avenir, à mes rêves, à tout, à rien. Je pense à rien puis je pense au sens de la vie, à mes envies, aux questionnements sans réponse. Je pense et ça me fatigue et il neige toujours. Et puis je suis seul dans la buanderie avec le son léger de la sécheuse. Où s'en va le monde? Et puis qu'est-ce que je devrais faire? Qui suis-je? Où vais-je? Puis sacrament que c'est rochant d'être moi. Non mais sans blague, je suis dû pour aller jouer dehors, patiner, quelque chose là. Je me sens pogné par en dedans, pris en moi et dans le monde et dans mes incertitudes et mes doutes me bouffent la tête. Jeunesse de la neige! Aujourd'hui, il neige! Demain, il neige! Demain, il neigera! Après-demain, il neige! Après-demain, il neigerait! Autrefois, il y a très longtemps, un poète assis confortablement dans son fauteuil de l'école littéraire de Montréal disait « Ah! Comme la neige a neigé! » Et aujourd'hui, je neige, je neige, je neige, je neige, je neige, je neige, je neige. L'hiver déroule ses éblouissements, bifurque sous les touches, ouvre l'extérieur aux tensions. Il neige, tant de blancheur à traverser, rejoindre l'ensevelissement des fibres. Condenserait-il mes espaces uncharted? Tu dessines poudrerie sur les pages de février. Tu balbuties hiver dans le blanc immense. Tu refais tes premiers pas. Tu tisses blancheur au cœur du poème. Dans la neige qui t'entoure, tu visites la patience. Février s'efface comme tes traces dans la neige. Février s'érode comme le souffle niché sous ta poitrine. Regarde, l'hiver s'amenuise. Les avancées de lumière recousent le paysage. Les avancées de lumière apprivoise le fragile. Lettre de l'air glaciaire. Cité ensevelie, rue oubliée, entrepôt saccagé et délaissé pour le sud. Nous aimons, nous respirons, légère trace de nos pas sur la neige. Que dirions-nous et comment le dire? À qui s'adresser? Que nous répondrait-on? Les immeubles craquent sous la glace, les ponts se fondent et nous sommes moins nombreux chaque année. Comme des bêtes polaires, nous creusons parmi les décombres de la cité souterraine. Et là-haut, où les escaliers roulants grimpent vers la lumière, des tunnels mènent à des murs de glace crépitantes. Dans le jardin d'hiver, une bonne femme de neige et un Inukshuk. Pour vérifier son maquillage, elle prend un selfie.
La voix des chanteurs morts, étrangement proche en ce matin d'hiver, les mêmes rues, d'autres morts. Les gouttes de pluie éparpillées sur le pare-brise forment des ruisselets. Le poème sera, le poème ne sera pas. Au resto taille, la conversation voyage sur trois continents. Une simple vitre sépare qui part de qui reste. Instant d'indulgence, rêver qu'un jeune homme relit ses poèmes de vieillesse, apprendre à vieillir membre par membre. Disparaître. Ça commence souvent par une voix. Cette fois, c'est la tienne. Tandis que j'avance désinvolte, comme si le temps ne filait pas, comme s'il n'était pas toujours 5 heures du soir, heure funèbre de Lorca. Parmi quelques portraits d'inconnus, des natures mortes au crâne, aux fleurs, au fromage, quelques collections d'objets et de corps fugitifs. Tu dis silencieusement disparaître. Tu dis rester, partir. Comme si faire demi-tour était encore possible. Synchro. À la piscine, filles toutes se font sculpture, 7 filles, toutes à l'envers, s'élancent contre gravité. Les bouches aux larges ailes d'un sourire inspirent la peur de perdre leur envol. Les pointes, les crampes, les pieds flexent, les bras battent, espoir ivre de poumons pleins des corps résistent à la dérive. Ramer à un bras, sous l'eau, forcer l'aile, sans la briser. Ça prend 7 filles pour faire un bateau. 14 jambes, dépliées, chutent, puis s'envolent, comptent les temps, réchappent les gestes, devant la fatigue, résistent au déclin des corps. La bouche d'ombre. C'est un rêve où tu meurs à nouveau, mais c'est de froid, et tu demandes mon manteau de tes lèvres pleines de fantômes, filles fantômes, naviguant au-dedans du sommeil, vers les lumières lointaines de la chaleur, comme lent mouvement d'entière panique, un soir tombant de fin d'hiver. Tu meurs de froid en demandant mon manteau, ici la plante crache sa mousse morte. Le soir se couche dans le garage, et ton souvenir, une outre de poudre et de sang chaud qu'un couteau perce comme une pluie passagère. Tu es au lieu dit de la bouche d'ombre, avec tous les noms d'amis perdus, ceux qui vivent dans le dedans de nos voix quand la nuit se fait triste et volubile. Ma nuit, boule de crâne, ta nuit, jour en miettes. De jour, de nuit, en filigrane, par bond et par absence, les frontières ploient. On creuse là-haut la terre blanche qui désensevelit. On se dépense, on se déplie, des tunnels laissent passer des regards à peine entamés. Là où le mot se désintègre, s'appuie le front d'une étoile. De jour, de nuit, comme un colibri dans un calice de muscles et de terre. La nuit, nous semons des pierres tombales au milieu de la lumière qui efface nos noms. Nos cœurs ouverts,
un croassement entre les côtes. Les questions délicates se poseront enfin sur les branches des cyprès. Mourir comme naître est un chant si bref. Corail est une floraison difficile. Le devenir corail est un moyen de protection. Le devenir corail est le contraire d'une flexibilité. Le devenir corail est une attente. Le devenir corail est une densification. Le devenir corail est une inflation. Le devenir corail est une présomption. Le devenir corail est une bouche qui se ferme. Le devenir corail est le contraire d'une ventilation. Le devenir corail est une suture. Le devenir corail est un futur. Le devenir corail est une forme de méditation. Le devenir corail est une forme de lâcher prise. Le devenir corail est une forme de prière. Le devenir corail est un vœu. Le devenir corail est une certitude. Le devenir corail est approximatif. Le devenir corail est un nuage. Le devenir corail est un caillou. Le devenir corail est une digue. Le devenir corail est une pyramide. Le devenir corail est un pire vivant. Le devenir corail est une blessure qui guérit. Le devenir corail est une solitude. Le devenir corail est un engénissement. Le devenir corail est un mystère. Le devenir corail est évident. Le devenir corail est une obsession. Le devenir corail est un service à se rendre. Le devenir corail est porteur de sens. Le devenir corail est étanche. Le devenir corail est tout indiqué. Le devenir corail est à contre-courant. Le devenir corail est orphelin. Le devenir corail est un appétit. Le devenir corail est certain. Le devenir corail est souhaitable. Le devenir corail est de bons conseils. Le devenir corail est une injonction. Le devenir corail est une furie muette. Ce masque aux couleurs les plus vives. Porte-le comme le drapeau étrange d'un pays inconnu qui frappe à ta porte. Comment nous tenir à distance? La liberté réclame aujourd'hui des murs invisibles. J'entends tous les espoirs souffler contre les murs de la liberté, lâchés folles dans le magasin de nos lâchetés. Passeurs avalés par la gueule du vent, marchands de pas perdus, comédiens de coulisses aux masques de verre, on ne se voit plus disparaître dans le jeu. La lune n'est plus qu'une pilule qu'on prend la nuit pour rêver. En arrière-plan, la nuit brûle sanglante, toujours en représentation, comme un acteur devant les caméras. Vous reconnaissez les choses, vous entendez les bruits, mais cela ne fait pas de vous des vivants. Cela regarde toujours. Ce sont des corps. Parfois, ce qui t'observe derrière les yeux de quelqu'un est mort dans l'enfance. C'est mort, et c'est là. Et ça regarde toujours. C'est mort depuis l'enfance, et c'est là, et ça regarde toujours. Confusion des plans, lames criblées, calottes crâniennes perforées, chirurgie chimique, trou du crâne, voûte du crâne, péricrâne, la carte perforée de l'imaginaire. Chers affairés sans genoux, ne craignez rien. L'univers, emballé, tiendra dans votre main. Vous n'atteignez pas les premières branches, des parties de vous se désagrègent et la fondent, mais ajoutez un objet à votre commande. Hologramme, ce jardin a des allures de muraille. Pour désirer sans rupture, réviser l'histoire, le climat, la grammaire. Les conjonctions pendent les forêts dans la froidure des bercements muséaux. Si les tables ont des cheveux, si la chaleur des eaux révèle les esprits, pendant qu'on ajoute l'eau, la terre, les huiles à notre butin, toi emporte un objet qui supportera les nuages. Ma joie est inattaquable, accessible,
et inaltérable, tel le soleil qui descend sur les joues des animaux. C'est à eux que je m'adresse, que je m'excuse. Nous redescendrons dans le fond de l'océan, sous les continents ressoudés, pris là, à regarder par en dessous les plaies refermées, suppliant, laisse-nous les rouvrir pour naître encore. Je vous aime tant que je ne peux plus qu'étreindre mon désir d'être en nous, totalement moi. Les couleurs, aller au creux de la peur et s'élever pour la prévoiser, l'humain est à notre portée, à portée de notre raison, prêt à se dévoiler, prêt au toucher, serrant-lui la main. Rouge est la porte de la chaleur durant les nuits givrées de l'humain, jaune il répand la joie durant les années arides de l'humain, noir il distille l'ombre, parure et rempart à l'humain, bronze il apaise les plaies ouvertes de l'humain, blanc il ramène la paix dans l'arène de l'humain. Apprivoisant le spectre de la peur, déployant les ailes de l'amour, dévoilant le secret de leur teinte, la richesse est dans la différence, la raison est dans la convergence. Il m'arrive de songer que la vie se déroule dans un bar de deuxième ordre. Nous sommes tous les clients de quelque chose. Les âmes circulent en contrebande. Le langage est une drogue dure. Il fait noir et il faut danser aux tables. Harry Potter ne sait pas que nous existons. Le monde s'écroule, personne ne demande pardon. On attend le striptease, le coupon rabais, le ticket qui nous rendra notre peau laissée au vestiaire. Au fond de chaque être humain, des peurs d'enfant et le temps assassin. Il nous faut interdire au ciel de tomber et apprendre à nos lèvres à tout enfanter. Le clochard et le soleil. Prouve-moi que j'existe. Prouve-moi que j'existe la nuit, que ce n'est pas vrai la lune, qu'on ne voit rien, que l'ombre est somnifère de riches, que des hommes mangent à leur faim, que je n'ai pas froid aux pieds, que la foi donne. Prouve-moi que j'existe, que je ne suis pas seul au monde, que je n'ai pas peur, que si je crie, il y aura un écho. Prouve-moi que je ne suis pas la résignation dans ma prière de dormir au chaud, sans crainte que ma folie est lumière. Je n'ai plus d'empreinte à mes mains, mon visage nulle part, sans photo, sans ombre, je n'ai plus de soleil. La nuit, je ne crois plus en Dieu. La nuit, je fais des feux à faire fondre le fer. Parce que l'instant est invivable, que le passé revient toujours hanter le cœur qui voudrait battre, parce que l'avenir est un menhir que nous dressons devant l'espace. Parce que la nuit tombe en plein jour, parce que l'amour fut crucifié, parce que les livres qu'on écrit n'agitent que l'air dont nous sommes faits, nous ne pouvons croire aux idées qui ne nous donnent rien en retour. La vie devient une corvée à se défaire chaque jour plus tôt. Ce qu'on efface laisse des empreintes plus noires que celles qu'on a laissées. Parce que nous n'avons plus de voix hormis la voix qu'on nous accorde, parce que chacune de nos histoires ressemble à celle qu'on nous raconte, quand plus personne n'a rien à dire, qu'aucune parole ne peut guérir cette blessure intarissable, le silence engloutit ce qui reste de l'homme. Nous sommes gens de la tempête. La ténacité de nos chromosomes, la compassion des souffrants qui ont tout perdu, et combien de fois. À Cameron, les habitants restent sur leur toit, pas une bête à cornes, toute partie au nord ou mort au bord de la 27
entre les rongeurs et les alligators. On suit les traces de la fois d'avant. Audrey, Hilda, Betsy, Camille, Katrina, Laura, les noms de nos peines d'amour toujours douloureuses, toujours qui frôlent la mort. Nous sommes gens de la tempête, défiant le vent, criant haut et fort, je suis un goddamn fils de putain et je t'emmerde. Nous sommes gens de la tempête, trop bêtes ou trop entêtés pour s'en aller. Thank you.